Fa'an katupa iha selebrasaun loron finadu sai ona kostume timoroan sira. Selebrasaun loron finadu ne'ebé akontese iha loron 2 fulan Novembru, hanesan mós kostume ida ne'ebé kesi metin timoroan sira husi jerasaun ba jerasaun. Iha selebrasaun loron finadu ne'e, komunidade barak lori ai-funan no lilin ba kari no sunu iha rate sira. Aleinde ne'e, iha mós kostume úniku ida ne'ebé timoroan sira sempre halo iha loron matebian ne'e mak vendedór sira fa'an katupa iha estrada ninin, tanba konsidera hanesan tradisaun ida ba timoroan husi jerasaun ba jerasaun. Ami baibain tinan-tinan sempre fa'an. Sai hanesan kultura tiha ona, kostume. Hanesan kostume ida ami sempre loron finadu, matebian, Natál, tinan foun ami sempre fa'an. Tanba loron finadu tenke fa'an katupa tanba ita-nia be tradisaun loron matebian ne'e, ne'e la soe mai be mosu tinan ba tinan sempre mosu hela de'it ne'e, antes ne'e nanis tiha ona mosu be ita halo tuir de'it. Ita halo tuir oman katupa ba sete loron ami fa'an mas be ema seidauk hola, kayaknya orsida hein loraik mak ema hola karik. Dala ruma hein loraik mak ema hola. La'o atu lori la'o, hakilar katupa, katupa sempre hotu. Tanba oin be loron espesiál ba ita-nia matebian sira. Tuir observasaun GMN, aleinde ne'e fa'an katupa iha mós produtu sira seluk no ai-han sira ne'ebé vendedór sira fa'an iha ámbitu preparasaun ba selebrasaun loron finadu. Finadu mós hanesan loron ne'ebé lori saudades entre ema moris ba matebian sira, ne'ebé tuir tradisaun kristaun nian, dala barak liu husi loron importante ne'e, jerasaun foun sira bele koñese avó no beiala sira ne'ebé husik ona mundu. Adrian Verdial, Dilma Suzeti, GMN.